Ibeggen-d lɣiḍ ameqqran umaru amezwaru ukabar le FFS neɣ le premier secrétaire Mass Ḥmed Biṭaṭac ass n lǧemɛa i tṣebḥit, imi yugi lbiru n tejmaɛt taɣelnawt neɣ le bureau de l'Assemblée Populaire Nationale, l'APN, ad isɛeddi asenfar n lqanun isi ara d-yuɣal wazal i wid yenḍerren deg useggas n 1963 armi d aseggas 1965. D ayen i d-yellan deg uxxam ukabar n tirni iɣallen inemliyen di temdint n Lezzayer, i yiwet n temlilit gar-as d tɣamsa i d-iḥeḍren s waṭas. Mass Ḥmed Biṭaṭac yenna-d yewhem acuɣer lbiru n tejmaɛt taɣelnawt yerǧa kter n tlata wagguren akken ad iwali asenfar-agi n lqanun i yesres ukabar le FFS di 25 cutamber 2013, akken yerǧa aggur d 10 wussan akken ad d-ibeggen tugin-ines s wudem unṣib. Mass Biṭaṭac yenna-d mačči ala lqanun-agi i yugi lbiru n tejmaɛt taɣelnawt neɣ le bureau de l'Assemblée Populaire Nationale, u yesmekta-d rebɛa leqwanen nniḍen. D ayen iwumi isemma taɛdawit sɣur lbiru n tejmaɛt taɣelnawt. Yerna yenna Mass Ḥmed Biṭaṭac akken le FFS ad ikemmel ad yeṭṭaleb tuɣalin n wazal i yimeɣrasen d yimeɣnasen n 63 armi d 65, akken diɣ ad yeṭṭalab izerfan nniḍen am ayen icudden ɣur tutlayt n tmaziɣt. Ma d ayen icudden ɣer tufranin n 17 yebrir i d-iteddun, Mass Biṭaṭac yenna-d akken kul iberdan atnad sufella n ṭṭabla, neɣ toutes les options sont sur la table. Yenna-d akken akabar-ines ur ikeččem ara deg umdegger n trebbuyaɛ neɣ la lutte des clans. Yenna-d akken awal n le FFS ad t-id-yini melmi yebɣa, mebla lḥers n tsertit neɣ n tɣamsa. Ad nernu kan ad d-nini, timlilit-agi, Mass Biṭaṭac d tɣamsa ur tt-id-ḥdiren ara imḍebbren ɛlayen n useqqamu aselway neɣ le conseil présidentiel ukabar le FFS. Aṭas n wayen i d-yewwi nniḍen Mass Biṭaṭac deg wawal-is akk d tiririn-ines i yisteqsiyen n yineɣmasen. Yenna-d akken le FFS yettdafaɛ f ddawla, mačči ɣef le régime i ilaqen ad ibeddel s liser akken t-id-yenna. Yenna-d diɣen abeddel n le régime ilaq ad d-kkin deg-s akk wid i teɛna temsalt, gar-asen ikabaren akked la société civile. Si temdint n Lezzayer, Belqasmi Muḥend Saɛid, i Berbère Télévision.